Lento kuthiwa ngumthandazo yinto ethi se inyama ingavumi, se izimo zingavumi, se le season uThixo akufake kuyo ibonakala ngathi ayivumi, kodwa lento yongumthandazo ayihambi ngendlela ova ngayo. Thina athi jonga kunomhlabelo uthi yonke imihla yam ndokuziphilela ngomthandazo. Ithetha ukuthi ayithandisi ku lento yokuthandaza. Jonga ungalali ngexesha lokuthandaza, ungafuni ukuyeka ngexesha lokuthandaza, ungonwabi kakhulu ngexesha lokuthandaza, ngoba bathandekayo xa iBhayibhile isithi we are in a war, and ithi le war kuyo ba asilwi nagazi nanyama kodwa silwa nemimoya. Therefore imimoya usathana akaphezi, so ungayenzi mistake yokuthi xa ufike kwindawo ubufuna ufika kuyo okanye ungekafiki kuloo ndawo ufuna ukuyeka ukuthandaza, ngoba utshaba hayi bathandekayo, even the Bible confirms that utshaba alizanga nje kodwa lize nje ba lizoba litshabalalise libulale. So ungalali ngexesha lokuthandaza, sisempini ngoku le impi ayifuna amasolja aleleyo. So le nto yokuthandaza ayihambi ngokuba namhlanje ukwisizini enje ebona ithi le nto yonke imihla yakho kuyanyanzeleka inyama ivuma inyama ingavumi, kodwa you remain in prayer.